guys, good morning. Oh, wag yan. Ano yan? Yan. Oo. Don't touch. Yan guys, umagang umaga. Wag. No. Ito lagi lalakad-lakad pag umaga. May aso dyan. Alaka. Let's go. Come back. Come back. Shh. Sulit na sulit guys ang aking bakasyon. Ano yan? Yeah, what color of car? What color of car? Aiden, what color of car? Ha? Huwag ka dyan, lak. May aso dyan. Halika na, halika na. Halika na. Let's go home. Wait. Oh, nahulog na si Piggy. It's the biggest thing. It's the biggest rock. Oh, laging may tumatawag. Galunggong. Toray. Sana all. Bangos. Yeah. Toray. Galunggong. Bangos. Sana all. Yan guys, yung sakyan nila guys. Tapos ito pa. Ito naman yung sakyan aming service. Oh, nandiyan na si Lola. Lola is coming. Halika na, magkakape na si Papa. Halaka. Nagkape na ka? Vlog na yan. Mga tanim ni Lola na Aiden. Oh. Tawa mo din. The Aiden. Ano yan? Nakaguluhan ng kwan. Alright. Sa my side. Oh, may airplane oh. Oh. Yan guys, oh, may ano dito, wifi. Airplane. It's a airplane. No, there's an airplane there. It's gone. It's gone. It's gone. Tinapay mo. It's gone. There's no airplane naman ah. Magkape muna. Kape muna. Loko at tigaro. Ay, naka postman pala na itong sige pala ako. Let tayo sa ito yung binil ko kanina. Tilapia. Bulinaw. Sari na so ano? So di na lang bang dawon?
Ubus na? This one? Ah, okay. Ano? Yan mga motor. Sik na naman. Titimpla pa lang si mama mo ng siksik ka na naman. Tama na. Kaya yung tae mo basa. Yan sabon na kayo sa ulo ha. Pagurang ko ulo ko. Oh, wag ka dyan malikot. Timpla. Pag timpla na sa sarili mo. Sige na. Oo, nalaglag na yung ano. Kunin mo. Oh, nagsasadiri nagtitimpla. Oh, this is your milk. Oh, nandun pala yung milk mo. Wag ka dyan. Come here. Ah, binuksan na. Open lang. Makuryente ito. O bakit dyan ka naghahanap? Opo, ang gana natin. Tadi oh. O, sali ka na. Titimpla na si mama. Wala ka na palang water. O, tingnan mo, wala ka ng water. Ano paano yan? There's no going Go. home. Ito. Den, yan o. Yup, water. Ala. Oh, ala, magagalit na naman si Max. Max, diyan ka lang, huwag maingay. Mga tulog pa sila sa ano. Kulang pa ng gatsupera kaya tinimpla mo. Inatin mo po sana. Ito may kaon mo pang sana. Ah. Daw din. Yung ulam mo ano. Tinapa. Punta ka ni. Kulang pala. Kulang. Si Aiden pa. Okay guys, wait. Mama, mahulog ng cellphone. Ah, sige. Ano, delay? Boko man. No. Baho. Baho. Bakit mabaho yung paa mo? De. Mama. No? Ibut
Eat yung buto ni Papa. Wala ko na yun. Ala, Max. Don't eat that, Max. I eat the buto. Ito, And he buto. I eat buto. buto. Aha. Buto. Kaya yung oras na. 10 minutes. Asan na? O, saan ka na? Bamoy ko po. Ya. Bata. Bata. Naubos mo na yung milk mo? Hindi pa. Ubusin mo muna yung milk. Ubusin mo muna para bata tayo. Ubusin mo muna. Doon. Ay, nako. Doon sana. Wasan yung tail. Ano sabi ng pig? I din. Ang laho ng paa. No. I din. Bedtime. No. Oh, kumain ka na daw, sabi ni Lola. Let's go eat. Come. Oh, eat ka na daw. What is the pinkie pie? What? Pinkie pie. What is the pinkie pie? You want to eat na si Pinkie Pie? Yes? Okay. Yes or Eat no? now. Halika na, eat na tayo. I'm tired. Oh. Oh, pinkie pie. Yes, okay, let's go. I don't put that there. Wag dyan, maano yun din. Halika na, doon sa kusina. Nandun si Lola at saka si Lolo. Let's go. Sige, iba niya. Guys, kakain na daw. Yan, anong oras na? Guys, oh. Let's go, Mama. Oo. Bay daraw. May see that? Ay, nambubuton. Come here. Yung bubudol sila naman, ha? Wala man. Yeah! Tatawangan. Ay, wow! Ano to, P? Tingnan mo. Oh! Aambugi ka ay. Saan to? Ano sila? Mamahaw lang muna. Na formal na. Hari na. Sila? Aambugi ka. Yep! Ang aking anak is na makulit. Si Aiden po. Makulit. Mag-aa na da-aa. Tawag kapag gustong kumain. Anong ulam ni Aiden? Tinapa. Egg. Pansit. Balaw. Yan ang paborito ni Aiden.
Ang pancit. Fish. Tinapa fish. Oh, tinapa fish daw. Wow. Oh, pig. Kain na pig. Sissy. Mamaya na magsiksik. Eh, I ano? eat fish and Pinkie Pie. Ayan. Oh, Pinkie Pie. May oo si Pinkie Pie. Tubulan. No. Oh. Ayun, magpapay Mamaya ka. na. Oh. Oh, paano mag-go si Pinkie Pili Pie? ko kaya gawin Yo. ulo Yok. This is damit. Pakita mo nga, tingnan mo nga papa Tingnan kung mo meron. nga. Naipit gayon. Eh, kaya sa tubon. Ay, Oh. tingnan ko nga. Ay, hindi. Akin na nga. May Boto. May Aam ko na talaga pa. No, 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 no. Subo na, isa lang. Open a door now. Open a door. Open the door. Hello, si Cheese. Ano yun? Pig. Ah, pig. Ayun na muna. One subo. One subo na muna. Sige na, let's go. Ala, pagalitan kayo ni Lola. Oh. Hello. Hirap tong, tinapa ni Lola, hindi maasgan. Huwag ganyan. Halika na! Maano yung mata mo niyan? Sige ka, bala. Uulog. Ubus aton, baka sayang ka diaper. Tubol ka na. Buko man, tama. Very good. Cover. Hmm? Ay. Si Chase. Say cheese! Slime! Smell mo to. One, dali na, say cheese. 1, Oh. 2, 3. Wow. Nag-uudong naka-smile. God. Tapos na mag-oo, di pa. Sige nga, again. Again. 1, 2, 3. Smile. 1, 2, 3, smell daw. Say cheese. Patawa mo din eh. Ano na? Tapos na mag-oo. Then you like, you look like, Angry Bird. Like eagle. Like eagle. Let it How's go. the eyebrows ni Angry Bird? Sige nga, paano yung eyebrows na galit? Angry. What's that? What's that? Is it all toad? Nakututi ka. Naguhodo, sumutot. Pig. Kaya talaga din. Hamuton sa turugan nag-uugab. Turugan niya, sige ugab. Oh, ala. Kita ka pa, hindi. Let's go na, pupo na tayo. Popo na daw. Popo na kayo ni Mama. Listen. It's yummy. Listen to it. Okay, alisin natin. Then we'll go to bathroom, CR. Or, Let's go. Then a pig. ano ko man. Pupupuan na yung anakis ko dahil tumae. Dali na. Oo, mauno siya na. Mag-uno ba yan? Mababalansan pag kaulasat ko. Magbabala. Pantayan. Kaya na si Pinkie Pie. Pinkie Pie. Lagi dito kumain pa. Kunin ko yung balls na yan. Pinkie Pie, kain na, kain na. Diyan. There's around. There's a rattle. And there's a rail. And there's a rattle. Ano gusto mo din? There's a rail. Sinilas. And a tail. Babay. Yan. There's a woman. Hoy, gusto mo na kumain. Alala. Yan na ko. Sino magpapila? Ground buga kayo din. Sino Wake up mo din mo. Wake up mo yan ha.
Ay, si Max pala hindi pa kumakain. Turbon si kuya nang natutulog. Huwag ka dyan din. Max, Ay din pa po. Hindi ko, si kulit. Ipatapos kumain ni kulit oh. Ganyan ang ice. Okay, bye-bye. Say bye. Let's go guys. Bye-bye. Sabon ba? Ang kuwan. Kali ka kung sa Bye-bye. bye-bye.